Fàilte dhuibh gu prògram eile san t-sreath seo de Alleluia, far an cluinn sinn measgachadh de laoidhean, sailm agus sgeulachdan spioradail far a bheil daoine ag innse mun a' chreideamh aca. Bidh mise a' toirt seachad beagan fiosrachaidh mu na sailm 's na laoidhean a chluinneas sibh sa phrògram, agus bidh Màiri NicAonghais a' leughadh bho Leabhar nan Gnàthfhacal. Anns a' phrògram-sa, Isabel Ann Mhàrtainn a' seinn Glòir an Uain. Còisir Ghàidhlig Fhìdhleach Ghlaschu leis an 19mh salm thairis air a' cheud. Bidh Màiri NicAonghais a' leughadh bho Leabhar nan Gnàthfhacal. Agus bidh Donna NicÌomhair ag innse dè a' bhuaidh a th' air a bhith aig creideamh air a beatha fhèin. 'S ann à Baile an Tuath ann an Strathspey a bha Pàdraig Grant a sgrìobh an laoidh Glòir an Uain. Bha Pàdraig Grant na mhinistear Baisteach ann am Baile nan Grantach aig àm nan rùsgean soisgeulach air a' Ghàidhealtachd anns na 1820an. B' e a sgrìobh cuid de na laoidhean Gàidhlig a b' fheàrr leis an t-sluagh aig an àm, nam measg Òran mo Leanabh Òig agus A' Chulaidh Sgiamhach. Agus tha cuid dhiubh sin fhathast air an seinn chun an latha an-diugh. Bho thràth san 19mh linn, tha na laoidhean aig Pàdraig Grant air a dhol tro còrr is 20 clò-bhualadh, a' dearbhadh cho measail agus a bha na Gàidheil air na laoidhean. Ged a bha e na bhaisteach, bha meas air na dàin spioradail aige anns gach eaglais. Dh'fhaodar a ràdh gu bheil Maighstir Grant nas fhaisge a thaobh stoidhle ri sgrìobhadairean soisgeulach na Beurla bho àm Iain Boinnean na tha e ri na bàird Ghàidhlig a thàinig roimhe, leithid Dùghall Bochanan. Tha e follaiseach ge-tà gun tug laoidhean Bochanan, leithid Là a' Bhreitheanais, spionnadh do Ghrant laoidhean a sgrìobhadh. Bha Pàdraig Grant gu mòr a' tarraing air a' Bhìoball na sgrìobhaidhean, agus chì sinn sin tro na h-ìomhaighean a tha e a' cleachdadh. Tha e a' seachnadh a bhith a' tarraing air an t-saoghal a bha mun cuairt air sa Ghàidhealtachd, 's e a' togail na dealbhan aige bho na sgriobtairean. Chan eil teagamh nach b' e pàirt dhen an adhbhar airson seo a' bhuaidh a bh' aig a' Bhìoball Ghàidhlig a chaidh fhoillseachadh airson a' chiad uair ann an 1767. Bha daoine a-nis a' cur barrachd eòlais air a' Bhìoball. Choisinn Pàdraig Grant urram sònraichte na bheatha fhèin, agus bha buaidh mhòr aig na sgrìobh e air na bàird shoisgeulach a thàinig às a dhèidh air a' Ghàidhealtachd. Ann an Glòir an Uain, tha e a' moladh Ìosa airson na rinn e do Mhac an Duine. Is e ag ràdh, cheannaich an t-Uan an sluagh on tuiteam, is fhuair e iuchair a' bhàis. Tha e ag innse dhuinn anns an laoidh gum bi sinn air ar sàbhaladh ma leanas sinn an t-Uan, gun cluinn sinn an uair sin an Hallelujah gu buan. Chì sinn gu bheil an laoidh-sa glè fhaisg air na Sailm anns na smuaintean a tha Grant a' cur an cèill. Seo Glòir an Uain leis an Urramach Alasdair MacPhàrlain. Blaiseadh sinn cho binn 's as urrainn dod mhìle urram don Uan, 's a' seinn air a ghaol nach caochail tuilleadh 's a shaor ri buileach an truaigh. Hallelujah gu buan aig sluagh nam Flaitheas a' cuairteachadh cathair an Rìgh. 'S na leanas an Uan den shluagh air thalamh seo fuaimnidh thairis an cridhe. B'iongantach saor do ghaol an toiseach do dhaoine bochd a bha caillt. Nuair thàinig thu a-nuas le fuaim an t-soisgeil 's gun aon neach cosnadh do ghràidh. Bha sinne gun Dia 's gun dìon 's gun dachaigh, gun rian no fasgadh on èiric. Sa mhullach gu buan gu ruagadh dhachaigh gu cuan do lasraichean dearg. Ach cheannaich an t-Uan an sluagh on tuiteam is fhuair e iuchair a' bhàis. Tha slàinte an t-sluaigh gu buan na chridhe 's cha dual dhaibh a-rithist bhith an sàs. Air Calbaraidh ghoil e an urrainn uile agus dhòirt e fhuil air an làr. San fhoighidinn bha mòr san leabhar na fhuil fhad 's gu glòrmhor bhuineadh e am blàr. Tha fuil air mun cuairt sa ghruaidh làn fablais, 's e tuath den amar na feirg. Ach sgeul a bhitheann na ghrian sa ghealach, tha ìomhaigh geal agus dearg. 'S ged laigheas an uaigh thug e buaidh an cabhaig 's chaidh suas le caram gu glòir. Dè fhuair e gu buan mar uan sa chath, 's tha sluagh nam Flaitheas na chòir. Tha eaglais na bhàs, tha slàinte na ghealach, 's fo sgàil tha comann ri Dia. 'S tha feartan gu fàs o ghràs a' sruthadh bheir bàs air cumhachd gach miann. Tha aibhnichean solais glòrmhor fallain, tighinn beò à Carraig nan Àl. 'S am fìor-uisge beò a chuireas ceòl 's gach anam a dh'òlas glan e mar-thà. Phòs sinn ann an 1976, ann an August 1976. Fhuair e obair air tac air taobh a-muigh Obar Dheathain, ann am baile Inverurie. Às dèidh trì bliadhna, thàinig sinn dhachaigh a Leòdhas agus bha dùil againn settladh agus an dachaigh a dhèanamh ann an Leòdhas, ann an Ardtang. Agus bha dùil againn taigh a thogail, is bha lot againn, 's e sin a bha dùil againn a dhèanamh, is bha sinn gu math dòigheil coimhead air adhart ri seo. Ach cha b' e sin a bh' aig a' Chruthaighear dhuinn. Nuair a thòisich mise a' leantainn an toiseach, bhithinn-sa an-còmhnaidh ris a' Chruthaighear gun cleachdadh e mo bheatha anns an obair aige fhèin. Agus nam inntinn-sa, bha mise ag iarraidh a dhol air a' mhisean. 'S e seo a bha mise ag iarraidh. Ach nuair a phòs sinn, cha robh càil a dhùil aig an duine agam a dhol air a' mhisean. Bha e cho diùid. Thòisich an duine agam a' gabhail Sgoil Shàbaid ann an Ardtang agus bha sin a' còrdadh ris math dha-rìribh agus fhuair e obair nuair a thàinig sinn air ais dhan eilean aig a' chomhairle. Thòisich e cuideachd a' caitheamh barrachd ùine rannsachadh nan sgriobtairean agus studyadh agus bha mi a' cantainn rium fhìn, tha rudeigin a' dol air adhart an seo. Bha e fhèin a' faireachdainn gun robh an Cruthaighear ga ghairm son a dhol a-steach son a' mhinistrealachd e fhèin. Bha 27 aig an àm, bha an eaglais ag iarraidh gun deigheadh e dhan an oilthigh son degree a dhèanamh an toiseach. A' chiad choitheanal a bh' againn, 's ann ann an Cille Bhrìghde an Ear, deas air Glaschu. Nuair a chaidh sinn ann an toiseach, bha mise a' smaoineachadh, uill, chan eil fhios agam dè bhios iad a' sùileachadh bhuamsa, dè bhios dùil aig duine rium, fo chan eil job description aig bean-mhinistear ann. Chaidh sinn a-mach an dèidh a' mhansa ann an Cille Bhrìghde an Ear agus bha feadhainn dha na boireannaich bhon a' choitheanal, bha iad aig a' mhansa gar coinneachadh agus thuirt tè aca rium, tha, nise, gabhaidh tusa cùram air coinneamhan nam boireannaich. Agus bha mise cho, mar a chanas iad, cho uaine is cha robh fhios agam dè dhèanainn ach co-dhiù, chaidh sinn leis, chaidh mi leis, agus thòisich sinn air coinneamhan boireannaich, agus bha mise cho nearbhasach airson a bhith a' seasamh air beulaibh dhaoine 's a' bruidhinn, bhithinn an-còmhnaidh ris a' Chruthaighear airson mo chuideachadh agus na nerves agam a chumail ann an check agus a chumail fo smachd agus bha sin ag obrachadh. Chaidh sinn bho neart gu neart bhon a shin. Bhiodh sinn, feadhainn againn a' coinneachadh tron an latha agus a' dèanamh Bible studies. Bhiodh an uair sin coinneamh againn aon uair sa mhìos air an oidhche airson na boireannaich. 'S bhiodh, tha focus mar bu trice air mission work. Bhiodh sinn a' cruinneachadh airgead airson obair sònraichte a bhiodh Women for Mission a' cur air chois a h-uile bliadhna. Bha sinn 10 bliadhna ann an Cille Bhrìghde an Ear agus thàinig an uair sin càil chun an duine agam bhon a' choitheanal an seo às an Rubha. Tha triùir chloinne againn, an dithis againn, dithis as sine againn, agus thàinig an uair sin surprise package. Agus tha sinn rud mòr nas òige na an dithis eile. 'S cha robh esan ach naoi seachdainean nuair a thàinig sinn air ais dhan eilean an seo. Anns a' choitheanal againn, thòisich sinn air, chuir sinn air chois pàrant is pàiste, is tha iad a' coinneachadh uair san t-seachdain anns a' halla an eaglais againn, agus 's ann son a' choimhearsnachd gu lèir a tha e, chan ann dìreach son feadhainn a bhios a' tighinn dhan eaglais. Anns na coinneamhan againn, son na boireannaich, mar as trice tha speaker againn, bhios a' bruidhinn air missions, obair mission aca, tha feadhainn air a bhith againn, tha air a bhith thall ann an Ameireaga a Deas, ann an India, Korea. Tha cuid de dhaoine, agus nuair a gheibh iad a-mach gu bheil mi pòsta aig ministear, tha iad a' smaoineachadh gu bheil mise a' dol dhachaigh ri atharrachadh a thoirt nam beatha-san. Ach nuair a chuireas iad eòlas orm, gheibh iad a-mach nach eil sin air a chùl idir idir. Tha mise a' smaoineachadh an dòigh as fheàrr air atharrachadh a thoirt ann am beatha duine sam bith, 's e gum faic iad dè seòrsa beatha a th' agad fhèin, 's dè seòrsa beatha a tha thu a' leantainn. Tha an Tighearna air ar cleachdadh còmhla mar chupall cuideachd, ged as e an duine agam a bhios a' searmonachadh agus a' teagasg nan daoine, tha mi làn bheachd gu bheil an obair a tha seo a tha sinn a' dèanamh, gu bheil sinn ga dhèanamh còmhla. Chan eil e furasta aig amannan, ach tha an Cruthaighear ga dhèanamh, tha e a' dèanamh a h-uile càil math, agus tha e a' toirt dhuinn inntinn gabhail ris a h-uile càil a thig nar lùib. 'S e an 19mh Salm thairis air a' cheud an salm as fhaide a th' anns a' Bhìoball, 's e a' ruith gu 176 rannan. Tha an salm ag innse dhuinn gum bu chòir do phrìomhachas a bhith aig facal Dhè nar beatha, agus tha seo fhèin ri fhaicinn anns an liuthad rann a tha air a chleachdadh airson a' phuing seo a dhaingneachadh. 'S e salm acrostic a tha seo, no cros-dhàn, mar a bh' aig na bàird Ghàidhealach air, far a bheil gach ochd sreathan a' cleachdadh aon litir bhon aibidil leabhrach, le na 22 aonadan de ochd co-ionann ann an àireamh ri litrichean na h-aibidil. Tha mòran bheachdan air nochdadh mun t-salm seo. Chuir an searmonaiche agus an sgoilear Sheilm ainmeil Teàrlach Spurgeon faisg air 400 duilleag mu choinneamh anns an leabhar aige Treasury of David, agus thug searmonaiche Eaglais na Trianaid ann an Cambridge, Teàrlach Simeon, 19 òraid seachad mu dheidhinn fhad 's a bha esan na dhreuchd an sin aig deireadh na h-ochdamh agus toiseach na 19mh linn. Tha an salm ag innse gu bheil facal Dhè fìor, earbsach agus cumhachdach, agus gur ann ris an teagasg aigesan a bu chòir dhuinn ar slighe a chumail. Tha an salmadair ag ràdh gu bheil am facal earbsach ri linn 's gur ann bho Dhia fhèin a tha e a' tighinn, Dia aig a bheil fios air gach miann agus gach iarrtas a th' againn nar beatha làitheil. Tha cuid de chuspairean ag èirigh gu farsaing anns an t-salm air fad. Mar eisimpleir, an salmadair ag ràdh ris an Tighearna, "Rinn do bhriathar fìrinneach m' ath-bheothachadh gu treun," agus e mothachail gur ann à facal Dhè a tha a bheatha spioradail a' sruthadh. Chì sinn cuideachd mar a tha am facal air cumhachd a thoirt dhan t-salmadair aig àm dìochuimhneach na bheatha. "Bha mi mar adhbhar fanaid mhòr aig daoine àrdanach." Ach, a dh'aindeoin dìochuimhnean, tha creideamh an t-salmadair ann am facal Dhè daingean, is e ag ràdh, "Gu dearbh cha daon mi o do lagh le claonadh seachraineach." A-rithist agus a-rithist tron t-salm fada a tha seo, tha an salmadair a' tilleadh gu facal Dhè, agus e a' faighinn gach comhfhurtachd a tha a dhìth air an sin. An 19mh Salm thairis air a' cheud, leis an Urramach Seumas MacÌomhair, Eaglais Shaor Chille Brìde an Ear, a' cur a-mach na loidhne. Thog gliocas an taighe, gheàrr i a-mach a seachd puist. Mharbh i a feòil, mheasg i a fìon, dheasaich i mar an ceudna a bòrd. Chuir i a-mach a h-òidhean, tha i ag gairm air na h-àitean as àirde den bhaile. Ge b' e a tha buailteach, thigeadh e a-steach an seo, riuthasan a tha dhì tuigse, tha i ag ràdh. Thigibh, ithibh dem aran-sa agus òlaibh den fhìon a mheasg mi. Trèigibh nithean amaideach agus bithibh beò agus imichibh air slighe na tuigse. Esan a bheir achasan do fhear-fochaid, gheibh e dha fhèin masla, agus esan a chroinicheas an t-aingidh, gheibh e dha fhèin smal. Na croinich fear-fochaid air eagal gum fuathaich e thu, croinich an duine glic agus gràdhaichidh e thu. Thoir teagasg don duine ghlic agus bidh e nas glice, teagaisg an duine cothromach agus meudaichidh e ann am foghlam. Is e eagal an Tighearna toiseach a' ghliocais, agus is e eòlas nithean naomha tuigse. Oir leamsa nithear do làithean lìonmhor, agus cuirear ri bliadhnaichean do bheatha. Ma bhios tu glic, bidh tu glic dhut fhèin, ach ma bhios tu ri fochaid, is tu fhèin a-mhàin a dh'iomcharas e. Uill, sin e bhuainn airson na seachdain-sa, ach bidh sinn air ais an ath sheachdain le taghadh eile de sgeulachdan spioradail, laoidhean agus sailm. Tha sinn an dòchas gun do chòrd am prògram ribh, agus ma tha sibh ag iarraidh tuilleadh fiosrachaidh mun t-sreath, feuch an tadhail sibh air an làrach-lìn againn, sin bbc.co.uk/Alleluia. Bhuainn uile air Alleluia, beannachd leibh.